Ingukugwata ugeni o ringi kiri nteto cia ruthemo. Ingicokera siasa cia kaunti ya Meru na cia ward ya Igembe East nirurite muta kiathone kimwe ntere iu, na aria njuri ya UDA ithiritwe ikithukira thirikari ya kaunti ya Meru ni kiria bakuuga guti ngugi baritirite antu na aria nawe MCA wa ntere iu atithiritwe kikarangone na aria oritwe gutariria niki gitumi barabara ya Nguyuyu ithuki na aria Mung'athia ethiritwe agicokia na kuuga athondekire barabara indi gwacoka kwaura. Dennis Mugendi na nteto nkuruki. Mheshimiwa Ijangeni rwiro ruu. Nyuma yaki gukinyithia ikinya kiathone nturene ya Nguyuyu wandini ya Igembe East ndene ya Igembe Central, arwiri giti kia MCA bokaniria guturuka MCA Steve Mung'athia na migambo ya kumumeneria, naku niuntu bwa barabara ya Nguyuyu kuthuka. Mheshimiwa Mung'athia ina, ntisi na mheshimiwa ina irani. Mheshimiwa ntisi ina irani nontu kuntu guti kwiyirika. Na ndendete no waziri o njira inya weye mburi nageira. Ti uma antu betu, na nkumwira tukendelea ngamana eye, na buli nkupresent mbia ciake, ndenda kuyaona ina kuwitirwa. Mheshimiwa naku boge gwitha kwikala ithiliti, tubabanda kuroma Mheshimiwa Mung'athia. Ambindi bara Murungu autethie kenda na wauma Murungu atharime, bendelea thiku kungi kenda mantu yomba gwita mbere. Ibwandamanite ringi nontu bwa barabara na cibitari. Ningwitikirwa ritu na MCA oku, Murungu utethia kuya kwona barabara iria tukilukira. Uni ankwenda bwakikishira antu ba Nguyuyu na ndenda kwarema antu ba Nguyuyu akirua ri. Kintu kia mbere ni utiira tractor cia county cia MTF na tractor cia park iria itwire ara. Nkaromba tractor iria ndiciikire mauta na ndombe tractor cia county twinje barabara ici cietu tuciikire maram kenda antu betu bareka kuria thina. Nontu inkumenya mbia iria cialokitawa, cialokitawa cia nene cia kwinja njira. Na njira cietu ni nthuku zaidi ya cia njia na cia imenti. Ka tugacenjia sheria. Mung'athia nawe abakiria na macokio. Muntu no arie aka uba muraika. Ai bwambi, ya yonthe tukwaria i Murungu witie nkoro cietu. Kuri uria ukwaria ariuga ka nkulukia bambona. Murungu akamenya buku awikire X. Ka ndibwire, muntu aria aria akaumite London. Ti uma, akara yo yaka atitwire kuno. Ui baba rekwirwe Nguyuyu, imbura imwe ramitithirie yonthe. Baba kuminda amirungamirite ningwa ndenja. Ri muntu akua baba retenjwa. Ri muntu akua baba, na vijana wale wamepewa kitu wanyamaze niongee. Rukua baba retenjwa, Murungu no kume ache ndenjere. Yeta na mbura. Abwenda mbura iria kuura. Abwenda mbura iria kuura. We wenda mbura iria kuura na ukiti nja turomi mbura. Uguo bukari uu, abakuira, ita Nguyuyu thaa ii kirasi kiri kuo, kiakwa mbakite. Kinya antu bakiaria Mutembei uria uratura kwa Weru TV. Utayukia maiki oeta andiala. Lakini rwae nukua nwita usevu nture iriku? Bwana Murithi, uiga ndausainira urandikwa wi ward administrator. Ko urandikia na urasainira nura uguo utikwenda ngui, na uranenkanira reta. Na turae na mwito yo utethia antu ba Igembe East, uketha inya ngui iria niretire kungi. Ni barabara nayo itumite kinya atongeria bangi bario akiki ba murwiri ungavana Mithika Linturi na murwiri giti kia murungamiri wa ikuru Elizabeth Karambu Akairemia, ona kinya Miriam Munoru gutonyera na kuuga bathurwa kithuranone kijite bagatungata. Mantu jau yarua, kethira yontu ya barabara, ibukumenya kinya mheshimiwa riria ari na nenjite barabara we Nguyuyu, nuria ntikumenya kethira irenjwa ringi, igwe mukumenya. Aya, barabara ikore na iria ingi cia wetu cionthe. Ripoti iria nkamwikiria, nkamwira they are impassable. Kenda riria nwe akayukia iti, kethira bwa musupport, akarita ngui, bora arita riria twawatene. Kunukeni metho, buka buringire Linturi 100 kwa 100, 2022. Ciendeni, bugacienda kana buticienda? Cienda. Ubwira kura cia kiao, atukairinga cia kiao rindi, turinga kinga kura cia kiao. Nontu twara kuringa kura cia kiao, Igembe twatura nyuma ya munyirithi wa ng'ombe. Uni ankwenda gwita naara ndibundira muthumo nchani antu betu. Inkwenda kwona pipe ira ineuru naara yithere iingenete, biria bitikinya na kwetu Igembe na biria bitikinya kuntu kukungi. Mama Kailemia ena network. Na ti network yake, ena kinya rwano rurakuthania muntu etwa samaki ria atungwi weta atia? Ukaria samaki ria ari na mbu. Dennis Mugendi, Weru TV, nturene ya Nguyuyu wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru.